apa, Cak? Oleng. Terus apa lagi? Ada truk. Terus. Loh. Oh. Sama ada motor. Ya. Ini motor. Sama ada buku. Oh, ini ada pialanya ya? Sama Piala. ada buku aku. Oh, beli buku. Sama ada pulpen. Ada pulpen. Ada apa lagi? Ini pulpen dikasih ini Gratis. Sama ada ini baterainya ini. Terus ada pancingan juga. Ada ini. Burung kamu nak. Burung kamu. Coba. Burung kamu. Nah, kita buka ini dulu ya guys. Iya. Oke. Kita buka ini. Buka ini dulu aja. Kita buka ini bananan. Ini guys. Gimana itu mainnya? Simpan itunya. Kamu celitannya. Main sama Nana. Barengan main mancing. Mau aku dulu. Kita coba main dulu ya guys. Ada lagi musuh. Lagi disusun dulu ikannya ya. Ikannya acil-acil guys. Putar dulu. Putar dulu. Bentar lah. Kita coba ya, coba dulu ya. Nah gini ya guys, mainnya tuh. Coba. Guys, ini bisa dikunci loh guys. Bisa Mana? dibuka, bisa dikunci. Coba buka gimana? Nih. Oh iya. Buat apa itu? Retak tumbalan. Retak tumbalan. Nah kita coba lagi ya. Putar dulu dong. Kita putar. Putarnya yang lama. Ngebus guys. Kasih tanah atau ngebus lalu oleng. Ini guys, dapat kuning. Kita buka motor ya guys. Kita buka motor ya. Motor. Motor. Ini aku kasih tahu ya. Ini ada. Mbak bantuin dong Mbak. Ini ada orangnya. Ini motor. Ini kayak ada motor-motor gitu. Ini ada kayak. Sabar. Ada setirnya. Ini kayak ada perhargaannya. Terus ini ada kayak pialanya. Lomba gitu, balap ya. Iya. Nah, kita bukain dulu ya. Unduin. Nah ini dulu bloknya. Nah atau mau butanya ininya dulu. Nah kalau ambil kita baca nanti dulu oleh. Buka apa?
udah dapat stiker. Ada spionnya. Kaca spionnya. Ini udah aku pasangin. Ini tuh Spionnya pasang. Bisa nggak? Balik ya, kembali. Ini udah sih. Bener. Satunya aku ya. Stikernya saya pasang sendiri, Pak. Gua lihat dulu. Ini bisa dibuka. Ini Gambar apa tuh, Ja? Wih, antut balang. ikut balang. Bisa antut ini. Motor mogok. Ya, bisa antut ikan, bisa antut ini. Tapi Eja ini bisa nggak diangkut bisa nggak, ya. Eja? Ya bisa. Dia bisa. Bisalah. Nah, ini bisa dibuka. Sekarang udah ya. Nyalain. Baterainya udah? Belum. Iya, belum. Udah baterainya udah. Udah diisi baterainya. Udah, kita nyalain aja. Dan kita nyalain tiketnya bisa jalan gitu. Turun dulu. Matiin. Coba guys, kita cari dulu ada talinya. Berdiri, Dek. Ah, sudah. Mas jadi jelek, Mbak. Jadi jelek. Matiin dulu kabel rekor ini tuh biar nggak goyang-goyang. Matiin dulu, Mbak. Ya, sabar dulu, sabar. Gelombang harimau. Ini Ayo, Dek. bagus ini. Kita masuk tiket. Ini Andi antut ini, ininya udah dibuka. Buat ngangkut apa? Pancingan. Buat antut ini bisa. Ya. Cukup. Mau dikirim kemana? Kita antut pasirnya. Kita antut. Baterainya juga angkut. Nih, Ya, ini udah dipakai. dipakai. Nanti kalau habis, Dipakai. ya ganti baterainya yang itu. Piala. Udah tulis aja. Piala aja. Nah, ini. Udah diantut guys. Ini balanya. Udah masuk. Mau dikirim kemana? Motornya bisa. Motor lu sama ini aja lah. Susah ya? Susah sih. Enggak. Nah, Pak, kita aja, Pak. Ini udah bisa turun. Ih, itu siapa sih macam? Nah, kita coba tulis yuk. Bapak apa? Beli apa? Ibu tuh bawa. Nah, buka ya. Sana sini sini. Dicepit kuku nggak? Terus mainan aku udah bagus gak? Nyalain lagi. Biar motornya goyang. Ya ini anak juga ada mainannya. Motornya goyang. Ya coba kita tulis di sini. Ada. Ini apa lucu? Oh, coba tulis terus aja. Udah ada lampunya belum? Ini ada lampunya. Ini ada lampu belakang. Untuk belakang. Namanya apa itu? Tolele. Bisa diginiin udah. Ini.
ikannya. Dan kalian Matahari beli apa? Aku belum dijajanin. Kalau Ega udah. Udah dia mau beli mainan. Dan harga pancingannya 14.000. Kalau tas lampunya ini berapa sih? Hah? Nih, truk oleng. Ini 56.000. Udah dulu ya guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dadah. Kita mau lanjut main dulu, bye. See you, bye. Jadi ada main lagi gitu. See you, bye. See you, bye. Mungkin besok lagi ya guys. Bye bye. Bye bye. Bye. See you, bye. Halo guys, jangan lupa subscribe dan komen ya.